lenaneo leo fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi boemo ba lehodimo mmoho le bohashana ka nako e nngwe taba re na le boitshetsetha e le nngwe hore e be e fele bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehakwe la ditaba le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwe la ditaba la moafrika o lebehelwa moyeng ke Mokwena Motona lebitso la ka ke Diteboho Hlakane ha mohlomphehi mohlophisi moholo e le Mmesa Mohlwane ya Safanyeng ke tshwene kgolokgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e se re ka bosupa tsa tshwana tsa robana melala a re ke re shebe hore na ebe ka jeno kgetsi ya rona e phuthetse ditaba tsa mofuta ofe monghadi kgotsa moshweshwe o re mmuso wa Lesotho o tlo keteka ho thetsa le ho bua leshano ka pele ho mokgatlo wa dinaha tsa Afrika ka borwa ka la bobedi la beke ena mo mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba e hlaloswang e tla nanabela tonakgolo Ntsokwane Matekane boemafofane ba Moshweshwe wa pele le ho e beha bodulong ba yona moo ho tlang ho ketekelwa teng a re ke re qoqe le mohlophulli wa ditaba tsa dipolotiki Lesotho le dinaheng tsa matjhaba monghadi kgotsa Moshweshwe Mosotho e motle re ke re utlwa hore na ebe taba ena e hlaloseha jwang na lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT le re maputulo a moetellepele wa lona Ngaka Mahabi Phamotse a khitla ba bang lefetshwaneng ha bohloko a tshwarisa thena tse ka pusong le hlaba ho di katellang di re a bitse a ke a tlilo hlalosa kamano ya hae le naha ya Russia ditaba tsena di bolalwa ke molomo wa UAT Francis Ramosetli a re ke re tlo utlwa rona ke bo mamba ba nang le kgang ha Ngaka Mahabi Phamotse ana le dikamano le Russia ke bo mamba ntate Ramosetli ba ile ba le etela kapa ba bua ho kae re tla utlwa ditaba tseo kaofela re tloa hona jwale re ya horeng ya botshelela le halofo MRTV ke a bona hore ba teng ba sentse ba kena ba dumedisa ka mane ka maqhubung a FM ke dumela jwale naha e mmametse kaofela Mosotho motla hoseng o qachamane e khutlile putsalatso o thabitswang Thakane Koki o teng ka bona ka MRTV Sasco Bohobe le ena ke a mona Mabolebadi Mkang le ena mabetse a le ka bona ka Johannesburg e mong hape ke Radito Muso Engia le ena ke a mona o teng ka bona ka MRTV Semathise Kwai wa dumedisa Cecilia Ratia le ena wa kena hoseng Jackson banna ba moraka Nthati Mpopo le ena wa hlahella ka MRTV o re ke teng Mokwena Mpale hoseng hala bobedi ka bohelo Moledi le ena mametse a le ka bona ka maputsing ya Kingdom Leko o re khotso ntate Mokgatshane Mokonyana le ena ke mmona ka MRTV o santsa me dipatcha Jackson Morebo ke mang Morebo Tsane le ena ke mmona Motlatsi Letsie le ena ke mmona e mong hape ke mang Motshwane Lebesa o teng Mosotho motle ka MR Television Mpotheko le ena ke mmona Matshepo Mokutsu le ena o teng o mabetsa le ka bona ka dithabaneng Kwena Alexandra Mhlomi o teng le ena Mosotho motle Fenyane Ratia o teng Mamoki Khwarai le ena o teng Tshepo Tikisi le ena ke mmona o teng le ba bang ngata e re ke nyamele ha re bitwa fela re wela khabo mo Africa FM ma ya bo Sotho le bo Kriste bohle ba buang ho sona ba mamedi le ba tsamaisi ba mananeo ba lebeletse bua Sesotho sena paetseng le wela hloko dipehelo tsa bo Kriste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle ya buisega bapatsa le rona o buisa kgobo ya hao re letsetse bua fulela nne ha o letho re bong mo Africa FM o keke wa bua ka Mosotho ebe ha o bua ka Africa FM ha re so ho tse mo o tibisi
o sontso ha hlaula ke futsalatso e boulelang Basotho ke lekgolokwe ha re le bana a jana fela tatse ke rio ka nepo ka ndele re batho ba sele ba senana mo se tala le lesu ka sena seo sela jolo le Lesotho ka ona data boholo ba tsona di le ka maditso a marena ka bona e ka ditoropo ipapise le mo Afrika hona jwale o hodise gona re bitua re sere haola metsotsong e le shebele metso e robong Mosotho motla pele ho hora ya botselela monghadi kgotsang moshweshwe o re mmuso wa Lesotho o tlilo keteka ho thetsa le ho bua leshano ka pele ho mokgatlo wa dinaha tsa Afrika ka borwa ka la bobedi la beke ena mo mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba e hlaloswang e tla nanabela tonakgolo Ntsokwane Matekane boemafofane ba Moshweshwe wa pele le ho beha bodulong ba yona moo ho tlang ho ketikelwa teng. Re buisana le ntate Kgotsang Moshweshwe re ke re hlalotsa ditaba tsena o tla hopola beke ya ho feta mathwasong a yona re ne re ile ra kgokgohanya puo le letona la molao la Lesotho mme a tiisa taba eo he Mosotho motla hore ka jeno ho tla amohelwa tonakgolo ka mokete ka ditlatse le hoja sa ka teba ho ba le motlatsi wa tonakgolo o na etseng polelo putsalatsong tsa mmuso hore ho tla amohelwa tonakgolo ka mokete Mosotho motle mokete o e be kwa mofuta ofe chen re tla utlwa ha mmila o ntse o puta tare Moshweshwe re amohela putsalatsong ya Afrika ndat ke boemong bofeng mo mmuso o ka ketekang leshano ka mora ho ba ka pele ho SADC ke boemong bona morena ka haeba wa hopola hula wa fetishwa setshwantsho sa molao se seng e le setlhomatiso sa leshome sa molao wa motheo e na le seboko se thabehang haholo setjhabeng ka mekgahlelo yohle ya sona se ileng sa theha ho nna ya ntate ebile ho na le kgwelehetso e matla e le puudi kapa khampeni e reng motlotlehi a sekampa a tekena hobane o na le tokelo ya ho se tekene mme ebe tonakgolo ka wena wa itekenela ho utlwa entse le motlotlehi a entseng jwalo empa e re ka puso ena e jere thetso e tumme ka thetso ya ba ka nnete ba tswela pele ho a tekenisa motlotlehi maemo e ntse le ona ba sa natse seboko le boipiletso bo tswang setjhabeng jwale ke mona moo ebe ba re ba ne ba sa lemoha ha ba tla tekenisa motlotlehi ya ntate jwale potso ke hore na ha ba ne ba sa lemoha ha ba tla tekenisa motlotlehi ba lemohile a sa tekenile hobaneng ba nkile molao oo ba o diketsa Madagascar ke ntho ka ipotsang yona jwale ha Mokwena e hlile bona ke batho ba tlwaetseng thetso o tlo bona ke mo batho ba mewanto ha eyo mo ha ya dumellwa ho hang ke utlwe jwalo ntate empa ona kuna o tlo bone maphele ohle a masekumono a tlo tsamaya a letswe a dikele le ba leng kwana la difofane le leholo la Moshweshwe maphele a ho kae ntate Moshweshwe a masekumono a ilo lata tonakgolo ba tlo a hira o tlo bone ba tlo hira ntho ka hodimo dinoko tse 70 ya maphele ano a masekumono mme mo tshepeng ba tsela tšhelete ke a bona ba etsa tšhelete ba etsetsa batho ba no tšhelete fela jwale ho etswa jwalo ho ketekwa leshano fela Mosotho mong a ka ipotsa ntate Moshweshwe hore hao le ha ile mo mmuso o re ha wa hlokomela phoso e le ha mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba diparty tsa dipolotiki di se di buile ka taba ya hore
mmuso o entse phoso ka ho isa sehlomathiso sena se nang le diphoso SADC ho ntso itjallwa pele ho ketekwa jwale ntate Mshweshwe hona jwale ho ketekwa leshano le thetso le bolotsana na taba e ya ho keteka e ka ba di ditlamorao tse itseng kore yona taba ena ho bua leshano jolo ka ho hlalosa ka pele ho SADC na e ka ba le ditlamorao taba eo di tla ba teng o di tla ba teng anda di tla ba teng hobane taba ya hore Lesotho le ntshuwe mono mo SADC ne se le beile teng ha ke na kganna ka yona taba e andate ho ke na le hang ke tsela e fihletsweng ka yona ha e le taba e ke taba e tla ka mokgwa ka jwa ke wa hopola ho SADC ne mo ke mmuso a Zulu andate ha ya itija ha e kena ho kena ya ba e se ba nowa e phahla monga ntlo ntshetsa monga ntlo ka tlung ye ka ntle e sala ka tlung yona SADC andate yona e ne ntse e lokela hore tlohela ka nnete empa jwale nna ke nyatsa leshano fela la batho ba na le bolotsana o ke ba dumela morena Teboho motho wa boemo ba motlatsi wa tonakgolo ditabeng tsa molao ha bona taba ena eno yona nna ha ke dumele ke mmomogi ba entse mmomogi ka ga bona ka bolona ba ke batho ba nganta hore ntho ene e ditsotsi di reng ke tjhaya ba etse ba hanne he bana o re jwale ntate Mshweshwe batho bao bo tjhaya ba bangata Singapore hai a ke o hlalose tsa ho ngolla SADC ha hao le Basotho ba boithatelo bo botle ka tsona ditaba tse anda de mokgwa ke se ke boletse ho mokgwa o nthwena e fihletsweng ka yona e foresight batho bana ba ile SADC mono ba tseba hantle hore ntho eno ba e banketseng yona ke sefolotsana sekonyana ba ba etsa sona jwale e hlile re tlo ngola ntate nna ke tlo ngola le ba bang ba eso ba tla nthatsa le batho bohle ba boithatelo bo botle ke tlo ngola ke ba tsa ba ngola bona ba ka tikina ha be se re ngole ke tlile re ba beha poaneng hobane ntate batho bana ba re tshepisitse hore ba tlo re fa puso e hlwekileng e a so ka e bonwa ha e sa le Lesotho le tewa fela jwale ba re file puso e mpe ho feta tsohle e bobodu e kgatello e ntho tsena tse mpe kaofela jwale ba qetella ka leshano le ba re hlotseng ka lona hae mona ke bana ba bile ba re phupu ba yo fihla matjhabeng ka lona jwale le tlo ngolla SADC hore e tsebeng ntate Mshweshwe hore e tsebe hore mmuso wa Lesotho o ba file leshano o entse ketso e hlokang botshepehi ya ho ba qhekella ka ho ba fa leshano fela ba tsebang nnete ya hore na ntho eno e ba fang yona mahlong a molao wa Lesotho mona ke ntho nngwe hobane molao wa Lesotho wa motheo o na le temana tseo o reng o tlameha ho di isa setjhabeng pele o ka di phetsa e be setjhaba se reng karabo ya setjhaba e re wa hlomatisa e re ha o hlomatise jwale ba ile moo re ba sa tsebe hore na re le setjhaba ke ne re re kapa tjhe ya ntate ya ntate ebe SADC e tla etsang ntate Mshweshwe ka mora ho elellwa hore mmuso wa Lesotho o itse o fetisitse 1.3 karolo e nngwe ya setjhaba sa hona naheng eno e re taba ena e ka thoko ho molao ka mabaka ke ebe e tla etsa jwang SADC hore o na e na le ntho e tla etsa ntate kapa lengolo le la lona le tla ba le tshutshumetso ya mofuta ofeng ho mokgatlo wa SADC rona lengolo re ba fa rona hore fela ba tsebe jwale bona hore na ba tla etsang a hona le ntho ba ka etsang ha ba rata ho etsa letho date hona le ntho ba ka etsang ha ba rata ho etsa letho fela rona hore ba tlang hore ba ho tsebe ke hore re buswa ke batho ba leshano ba bolotsana ba tsebang ho dula fatshe mona ba rere leshano ba le phethahatse
ba se ba entse ka makgetlo hae mona tona golo na nna le sela le teng hae ha le Thabatseka di ka di feme mabatweng a mane wa matlano a Thabatseka ona nna re o tlile le mesebetsi ke di mashima marago a mosumong ona nna re ba tsetedi ke bano di mabogo ona nna re ai he di ngata ngeke ka ona ba se le nkutse pedi tlo ba eno ba le peka ka o tsa zo fitlo tsona lona ja le tsa banna le batsadi ba isu ntlela ya ka batsa ka mabala le ka mo ka le na le ha le ka go se a intsi a le mshasha o phethela ka o re ntate ai ke fetela ka gore ba khedi ba ba so tla tla re gorwa ka o tlisetsa batho ba se ba go fono ka leshano ba re tete ba yo thetsa batho ba ka ntle hantle jwala ntate ha bobetse hantle wa intsha ka ngombo kalana la vatsa mga bona za utlutsi ale mshasha ngala bila holo kana kwa ha ntate le ka moso ngo momela so themotle ke ntate go tsa moshweshwe o ne a tshwaela a khatholla polelo eo ya hae e ma lebana le go gutla ha tonagolo sa tswa di bakeng tse ding ka bana ka bo Madagascar he mosotho motle mo mokgatlo o wa dinaha tsa Afrika ka borwa o ntshitseng Lesotho ka hara bo alusi le bodisa bayona a tlhaloso e re khotso e se erena Lesotho le boemo ba dipolotiki bo batla bo tsitsitse Lesotho mona ke ka mabaka ao hem Lesotho le ntshitswe melomong ya SADC ke yona taba jale o re ache la ha ile mona ho ketekwa taba yo bo section 2 di party tsa dipolotiki di reng ho ka thoko ho molao hore ebe ho tekenetswe sehlomathiso seno sa leshome sa molao wa motheo bane ho na le ditemana di dikarolwana tse supang hore Basotho ba ke ba tshwaele molaong o ha ho ba jalo re fete metsutshunyela supileng pele go hora ya bo o tshelela o tsaba metse putsalatso e mo Africa Mosotho motle re ke tsole mona ke a gutla naha ena dilemo tse mme ba ba sokolosi hore makala a ikemele makala a mabedi a ska laolwa ke letona le le ke re yalo go bontsha hore lekala la sepolesa ke lekala le ikemetseng lekala la molao ke lekala le ikemetseng e le hore la ha e ba ho Francis ho na le mefokolo e itseng lekaleng le fela le makala a re yo tla ta di katela ka dikana ho 6 metsotso e mehlano pele ho hora ya bo tshelela o ntse ba betse putsalatso e mo Africa FM re ntsha le phola ke lenaneo lena ke lenaneo le qalang ditaba he Mosotho motle le Sotho mona mme ke lenaneo le leholo haholo lena ho jalo ke lenaneo le leholo haholo la ditaba la Hussein ya ke yona taba ha re fetele ntlheng e hlahlabang mo mabedi lekgotla la bo sebeletsi ba setjhaba U18 le re maputulo a moetelle pele wa lona ngaka Mahari Phamotse a khitla a ba balle fetshwaneng ha bohloko a tshwarisa tena tse ka pusong le hlaba ho di qatellang di re a bitswe a ke a tlo hlalosa kamano ya hae le Russia ho rialo molomo wa U18 monghadi Francis Ramoseki a re ke re qoqele yena a re hlalosetse tabeng hantle re ga bosetera a maela a pitsalatsong ya Afrika nna go tsohle le dilagane le bamamedi ba bujana zondate ya bobobela Hussein batho ba ba utlwahalang ba na le kgwao ka ditaba tse tsa ngaka Mahari Phamotse ntate tsa ho ba le kamano le Russia ke bo mang kgwao ya bona e hokae ke ya le bona le hlagane
Yana lenaneo le tshwanang ntate ha baithuti ba se ba tsamaile ne ile nna ka hlalosa hore ya bele kgale ba ne ba tsamaye ebe mokgahlelo ona o tsamayang re re kwa bobedi jwale empa wa bonahala motlompe ke tona la matjhabeng a futuela taba eno le go e seoela hampe fela ntate go etsa diteko tsa go e thibela empa ka ha mongana modimo wa tato tse ntle o na ile a nyopisa tseo ka dinaledi gore di sekebe tsa etsagala o qetella baithuti bana ba tsamaile a ba se ba tsamaile ntate le ba re ba bona ba haola le marangrang ka go fapana diketsarong tse fapaneng ke mo go bileng wa tsoga wa kubela gore taba ena ya baithuti e bonagala e na le magodi a patileng maeba ka gare a ba tlhalosa mme taba tla e bona marangrang ka batho ba o re reng bana re a ba tseba gore ke dithejana tse sireletsang ba matleng tse ka kgodisang le basotho ka se siko gore ba matleng ba ntse ba tshwere hantle ba se ba qala ba re ga mo tseba menwa ha ka bitswa hantle empa ntate ka morago moo sa mpa segolo boteng gore ehlile o jwalo go bonahala go na le maikutlo a ba bang ba matleng gore Dr. Phamotse a ke a bitsetswe le lena mafapha mo mong a nang le boiphihlelo ba go botsa dipotso a ke a itlotla a raba hantle ha e le mona se a le teng ditaba tsena tsa baithuti le Russia le dikamano tsa hae le Russia ntate jwale ke moo re ne ba behela mono gore ha ana tokelo le nyane fela ya go ba tlalela ka hlalosa gore o tla tlalela mafapha a feng kapa mekgahlelo e feng ya setšhaba ha o ka iphumana o sa wele mokgahlelo moo o ele tlhoko gore o ntsunya gare ntate ke lo ka ha ilo tlaleha tsatsing ena parlamenteng ya setšhaba ntate e ba go sasa o tla tlalela setšhaba sa basotho ka melomo le ditsebe le matlho a bona e leng bophatlalatsi ba ditaba ntate o tla ya matlakeng nenneng a ile go bolela setšhaba se mo kgethileng ditaba tsena ha o ka iphumana o sa hlahe mekgahlelong ena bjale o ka kgahlwa ke gore a itlo tla o kokela la tlhoko gore e ka nna ba o tla bo le ntshwenyagale le tsona ditaba tseo ntate e neng ka basotho ba di tsebe gore ba na le mogopolo taba wa go batla gore o yena gore a emise hanghang diketso tsena gobane baithuti ba sentse ba ngodisa ntate le mokgahlelo wa bobedi wa ba tla tsamaya ntate mafapha a o reng ho thwe a bitsetswe hona ke a feng ke mang motho a reng a bitswe ntate na o ka mpha ke a utlwa gore ke ba boholong o so ile wa re mokgahlelong wa pele letona la tsa matjhabe le ile la kena ditabeng tsena le ha re sa batla lehlakore la hae ntate mo ke bo mang ka mabitso kapa di-office ha eba o ka mpha tsona kapa wa mpha bona ba leng kgahlanong le taba eo ntate ke tabeng ena gore na ba buileng ke bo mang ke batla ho beha ka se akredise reng ke ba matleng o bijela ha jele ke tla fana ka ho bileng e leng kgatiso eo ke fuweng ke sekolo boteng ba se ka sa tabela ho 100 15 di bua puthehong ya ba matleng o kenyeletsa maparamente a tshehetsang yena puso ena ntate gore ka le taba ena a se tabelo ke rang e tlohelwe fela ebile o etswa papiso moo gore ba bang bana ba sentse ba fophela tseo ba nentse ba di etsela ke tsebena ba bang bana ke bo mang ba sentse ba fophela tseo ba ntse ba di etsa mme a ke a bitswe ebile o tlo hlalosa ka thata a ka tlo hlalosa ka matla dikamano tsa hae le Russia le baithuti bana ba ile ho thwe a bitsetswe sepoleseng ntate kapa a bitsetswe ho kae sepoleseng ntate ile o ka bitsetswe sepoleseng sepolesa se mo bitsa ka itlo tla hlalosa ka thata ka tlo hlalosa ka matla gona dikamano tsa hae le Russia baithuti ba ileng Russia hantle ho etsahalang a ka tlo hlalosa nthina a re ke re tshware mo ntate re tla iphethela ka ntlhane ho hora ya botshelela jale bona re tla ya a ntlo di mahlo hora ya botshelela re feta dipapatsong Ah!
ke mejalo ya ngaka mo sentle le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena Lerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ebe o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na ho ntse ho etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sa Internet Financial Services simplified payment every day everywhere bo hashana ba ditaba Lesotho le tla keteka ho thetsa le ho bua leshano ka pele ho SADC ho rialo monghadi Kgotsang Mosheshe Mokhukhu o bolokang thepa ya baitshukudi toropong ya Bothabothe o tšhelelletse le thepa yohle banna ba babedi le mosadi ba sepetlele ka mora go gagathwa ke lebotho la patlo mogotlong tsena le tse ding horeng ya botshelela le halofo ka ruka di feletse mo a re ke tsa re o tla ke ke nako ya hore re phethela diofising tse kgolo tsa Bolipi Lesotho mona ka jeno re hokana le ntate Pusetso Nketsa a re nketsa re a amahela a go re fetsona tse ka lebellwang ka jeno ngwana mmetle ga go le bua ke ditse ba sotho ke wena tsela o tlofana ka boemo ba le go di bo ka tsela ka jeno ke ka le ka maemo a rena go sei wena tsela go tswana go di le kwa e ka go kgatha dibaka o fodile ka mo ya o fuka ngole go bebe go hlaga le bua le ha re sha go sa ngwana mme ka lebelo go ele go di mo le dule le kwa e ka go kgatha dibaka o futhumale empa o be magareng ke ntse ka maloti ka mo ya o fuka ngole go bebe go isa go magareng go hlaga le bua utrima me ha sha go mo mthiso ngwana mme ka lebelo go le dintleng mashuma ma be di amtse siteng le ntse ka masego go shoshwa ma steng le rile mo hole le ria re lebela ditlhatse mashuma ma be di amtse siteng mo le suku mo hole Bothabothe re lebela ditlhatse mashuma ma be di amtse mehlabo Putin re lebela ditlhatse mashuma ma be di amtse mmedi ka snack tabatse ka lebela ditlhatse mashuma ma be di amtse mo hole mo khotlo semong go ditlhatse le shomela motho go ha Oxford eng ka lebela ditlhatse le shomela motho spile ya ka lo fela hlamana mme se tse ba soto ba ke ke lebo re ketsa re le bila haholo a re kopana hape ho sa le ntate ngwana mme Bolipi wa tsa hodimo ho thewa diofising tse kgolo tsa Bolipi Lesotho mona ke ntate Pusetso Nketsa o re file tsona tse ka lebellwang ka jeno a re kopana le yena o sane re utlwa rena ebe boemo ba le hodimo e tla be le bofe tale ke kgwedi ya bobedi selemong gore ke kgwedi ya bobedi selemong nakong ya selemo kgwedi ena e loba kgwedi ya ho etela e tlabeng e etella pele dikgwedi tsa hlabula jwale he Mosotho motle naha e tsebo hore e thape e belete ho be monate so ntso qalella he empa le kgwedi ena e bitswang Rasetla ka loetse e ntse le kgwedi e bitswang Pudula Madiba ntse le kgwedi ya Pudula ena e re ke fetele mona ke nke dipapatso ha ke khutla fela ke tla be se ke rotha ka ra setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo a o stleleng a seqhaqholle ke a ona motsotso o kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bontate le dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Maseru ka bua yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tšhelete ka Maluti mme ka ipotsa ka re Maluti banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola gore ka Maluti nna nka fumana metsotso e 32 kaofela mme ke le ka etsa jwalo Maluti ya ka mpha metsotso e 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka di letsa
reka M10 ka 10 maloti o fumane metsotso e 32 ho reka letsetsa star 221#. Vodacom, Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho hlaha ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho adima ho fihlela ka 700,000 maloti. Yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 4 Express Credit. Money when you need it. metsotso e supile ka morahora ya botshelela Mosotho motle o ntsomametse re ntsha lepola putselatsong e mo Africa FM re tla emamane halofong ka morahora ya botshelela ke nako ya hore re kene ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo a re ke re utlwe rena ebe ka tjeno o re tshwaretse dife ntate re ya o amohela hoseng ke la bobedi ntate ka tjeno ebe o di bona jwang ntate ya bokreste le nalane ya bona e kenyeletsang ya Basotho e ke lemohang hore baruti le barutedi ba naha ena ba nnile ba tlhodisa mahlo hodimo papadi ba di hlotha ka nako e telele. Mofete o ne a itse hore e kgefetsa dinaha tsa Afrika tse ahisaneng le yona e ne e le tsa batho ba lebana le dibopeho tse tshwanang le tsa Basotho ho fihlela di tatelwa ke ma-Arabo ka lenyalo le ileng la qetella le batswaletse merabe e bonwang ho tsona kajeno. President Anwar Sadat ebile mohlala wa maekgepeta ao a seng e le ma-Arabo. Ka mokgwa o tshwanang tumelo ya modimo wa lehodimo hara Basotho e tliletse le makgowa a fihla Thababosiu ka e ngotsweng ka hara Bebele. Frederick Ellenberger o ngotse hore Mmadiepollo mosadi wa Mohlomi o ne a thepile baruti ba pele ba Lesotho ditaba tsa Mohlomi ka ha a ne a le mophatong a bolotse a re o ne a nke le lehodimong moo a neng a rutse ho nena diketso tsohle tse kgahlanong le kgotso e leng thuto e a neng a e fetisetswe ho lepoqo ya tseleng ya Hlabisa Moshweshwe. Nalane e ngotsweng e re ka Hlabisi a ntse a ruta Moshweshwe Bebele a mo balla le ho mo hlalosetsa melao e 10. Lepoqo o ne a re melao eno ke ye re phelang le ho phedisana ka yona ho tloha ho baholoholo ba rona. Phapang ya rona le lona ke hore lona le ngotse bukeng ha rona re ngotse ditsebeng le dikelellong tsa rona ha Selesi a hlollwa le ho maka. Diphuputso tsa moraorao tsa Bebele di supa hore dibuka tse pedi tsa yona tse sebediswang ke mekgahlelo e mmedi e meholo ya tumelo ena ha se tsamana Vulgata ya Makatoliki le KJV ya Maprotestanta ke dikarolwana tsa Bebele ya Ethiopia e ntseng e ngotswe ka puo ya kgalekgale hodima maqephe a letlalo la podi le kajeno. Mopapa Francis ka lehlakoreng la Makatoliki o kgothaleditse balatedi ba kereke ya habo ho ithuta Bebele eo ka le reng e etsa tlatsetso ya bohlokwa dithutong tsa bona. Moefanyedi e moholohadi wa dilemong tsa ka Billy Graham o buile haholo ka Bebele ya Ethiopia a kgothaletsa bakreste bohle ho e ela hloko ho ithuta yona le ho e rutana hobane
ke yona fela e tlisitseng dinnete ka dipolelo le ka ditshwantsho. Ngwana wa hae Franklin Graham o tla tswa kgutla Ethiopia mo a dileng le tsosoloso e kgolo ya kitso ya bokreste ho ya ka dipholo ya Ethiopia. Ke e mong wa ba sokolotseng Donald Trump. Dinnete tse hlahang ka hara Bibele ya Ethiopia di akga hore Kushi e hlahang karolong ya bobedi ya Knesset Ethiopia le Sudan. Mosadi wa Moshe e ne e le Moethiopia. Imono wa Sirene, monna ya neng a imolletse sefapano e ne e le Molebia. Athe maloko a mangata a bana ba Israele a tletse ho se dinaheng tsa Afrika ka dipopeho tsa ona tsa kgale, mekgwa le meetlo le mabitso ho ba bang ho mpang ho fetisile dipuo. Limpopo, Afrika Borwa, Ethiopia le Sudan mmoho le Nigeria ke tse ding tsa dinaha tse nang le merabo eno ka dihlopha tse kgolo. Colonel Muammar Gaddafi o tlalehwa a kile a re bokreste ke thuto e ntle haholo ya bohlokwa. Phoso ke hore bona bo fumanehang Afrika ya jwale ha se ba mantlha ke letina le tswang Europe kwana. Benjamin Netanyahu o letsholong la ho kgwasa ba Israele ba nyameletseng ka hara Afrika e le ho ntshetsa pele mosebetsi o kileng wa etswa ke babusi ba pele ho yena ba neng ba qetelle ba latile bajuda ba Ethiopia ba ba Israele ba ba tala e neng ya aparetse naha eo dilemong tse ka bang 40. Rona ba setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion le Thusalatso ya Maafrika re kentse dinala fatshe boithutong ba ditaba tsena, mme re mema baruti le baruti ba bang hore hlakisetsa. Pelaelo ya rona ke hore tlhonolofatso ya Lesotho le Basotho e patehile ka hara Bibele ya Ethiopia. Long life Mokoena, long live. Long live, Mahlophise Moholo, long live. Shalom Aleichem Kasekakamu. Aleikem shalom dade. Khotso e le batho bohle ba ba le Bibele ya Ethiopia. Ha ho be jwalo dade. Mahlophise Moholo setsiketsing sa ke di bona tjena ka ena. Empa mona ke setsiketsing sa ke di bona tjena ka Mahlophise Moholo. Mme o di bona jwalo. Ha tsekiswe Mosotho e Motleke ka moo a bonang ka teng. A re ke re utlwa hore na Ausi Mokole o se utlwile jwang. Mahlophise Moholo ena o bone ka moo a bonang ka teng ka tjena. Momamedi Ausi yena ebe o se utlwa jwang setsiketsi sa ke di bona tjena ka Mahlophise Moholo ka tjena. Lokela a tsowe Ausi Taleng re ya amohela ngwaneso hoseng. A re ke re utlwe hore na o se utlwile jwang. Se ke fa ke le spiketsi o ka se se tsebe ha o re o tshwere tsatsing lena ho sa ne se a phetho. O re ka Bibeleng ka tjena. Ntate. Wa utlwa re qoqa ka Bibele ya Ethiopia. Ntate ke mametse. Ethiopia ke naha e sakang ya kenywa tlasa bokolone ke dinaha tsa makgowa. Mme ba ntse ba phela ho ya ka metso ya bosetjhaba ba bona Ethiopia mono le Bibele e ba e balang. Re kile ra ka ra qoqa ka Bibele ena e ba e balang eo setsiketsi se buang ka yona ka tjena. A utlwa se re se kgothaletsa hore ho ba le Bibele eo hobane e tshwere dinnete kore e etsa tlatsetso ha se hore tsena tse ntseng di balwa di a fosa. Di etsa tlatsetso. Wa tseba hore dikgwedi tsa moo di 13 tsa Ethiopia. Ntate le hore selemo tsa bona se telele. Hana ba selemong se feng e re ke bona
ba morao ka Re ke bone. Butla ke bone wena austa le mona ha eba nthina e tla etsa. Re ntse re le ka hara setsiketi sa ke di bona tjena. Ka mohlomphe mohlophisi e moholo. Butla ke bone. Ausi ha eba nthina. Ho na le tlhaloso e jwalo ya hore ho na le ho siasiana moo. E re ke bona mo nna ntho ya le yetsang e re ke bona che o tshwere tsona tseno fela a kere tsa bebele ka jeno re ka tumelong ha re dipolotiking ha re moruong ha re kae fela re thetsa tsohle mona ke ratile mona mo ka ntithutela tse mema baruti le barutei ba ke ba tlo kgakgolla tabeng ha o tlo ka ka ba monate e tlo monate ebile e tla se sa ke le ba bangata ai ntho tsena di yang khana jwale e re ke bona e re ke bona e re ke bona mona mo ke balang e re ke bona na tla mphanthe Ethiopian calendar is 7 to 8 years behind the Gregory calendar. 7 years or 8 behind? Yes, 7 to 8 years behind the Gregory calendar. Kore ena e bitswang Gregory ke ena eo re ntseng re bala nna le wena ena e behilweng leboteng. Jwale re tla ke re tlo e batla re ke re iqolotse ka botebo wa bona. Ha se tsiketse ke pula madiboho se tsiketse. Re ke re tlo netefatsa tabena re utlwe ke utlwe taba ena ya hore re morao kapa re pele ho Ethiopia. Jalo wa bona hore Gregory eno ya re ngolletseng almanaka ene re ntseng re sheba o pele ho ena ya ka Ethiopia ka mo. Jale le monna ya bitswang Shagane le ena o ngotse almanaka ya hae mono ke tshupa mehla ya Basotho. Re bile ka tumelong ausi ka tjeno re se re tla utlwa hore na be setsiketse se tla be se re tshwaretse dife hosane. Ebile setsiketse se monate ka nnete sa tumelo. Ke utlwa ke batla bebele na Ethiopia re tlo batla ke kgakgolle. Hana o thwe mosadi wa moshele le mo Ethiopia. O lokile ausi le Edeni ne le hona mono. Nomoro ka ke tshelela 4 tshelela 4 bo ha o le tho ba bahlano le robedi. Ba o fe ditaba tsohle tsa setereke se. Ba se le bala ke ba tshwaretse le Africa Mobile. O le Tataras haba le se teng wena mo. Ka nete re ya o leboha ausi wa utlwa. Ya le bona le saka. So ke batla ke ausi le mmokole nna ke mosebetsi mmoho le nna ka mane ka Mohale Suku ka Majantjeng mo le tsetse he mosotho motle o mo ferita ba tsohle tse hlahang ka ra setereke seo di tla di fihla ntlogolo mo tsohle ditaba tsohle tsohle re ke re khutlele ka ho monghadi Francis Ramosetle re phethele mosotho motle mona mo a reng ba boholong fela ba sa ba hlaloseng ba ntseng ba lohotha hore ngaka Mahadi Phamotse a tle a bitsetswe dipotsong a lo hlalosa dikamano tsa hae le Russia mme o a totobatsa hore sepolesa a ke a tseba hore o tla bua ka sepolesa ntate Ramosetle ke ne ke tla botsa sepolesa hore sepolesa na ditaba tse tje di se di fihlile ho lona moo Benghadi e re phethele na re Ramosetle ka nete re boela re khutla ntate re se re bile re haba ho ya phethela
jale o re mme Mahadi o tla tlalehela bo mang neng ka ditaba tse tsa Russia? Ke ke le wanda de dipejana di ne di ga hlalosa le hore ha gona mo lokgotla la bosebeletsi ba setjhaba le nang le tumellano kapa motegi no kapa dikamano tsa mofuta ofe kapa ofe ya Russia kapa mmuso wa Russia e le naha tate empa le na le ditumellano le metegi no eo le ntseng le batswalle ba bona e leng university dikoporasi tse ikemetseng tate naheng eno tse tshwereng moruo naheng eno Dr. Bhamotse ntate ka lebaka la hore o ne a sa rongwa ke mmuso wa Lesotho e hlile ha o kolote tlhaloso ya letho o ne a sa rongwa ke lefapha lefe kapa lefe la mmuso wa Lesotho ha gona tlhaloso ya letho eo ba kolotang yona empa ntate jwalo ka mokgethwa eo ya setjhaba ka eno o tla teka target ya Russia le baithuti bana le sepheo ka taba eno tate mme o sa dikantorong tsa lokgotla la bosebeletsi ba setjhaba ka hora ya leshome ha e fetile ka metsotso e 30 o tla tlalehela baqolotsi le baphatlatsi ba ditaba naheng ya Lesotho e le bona ditsebe le mahlo le melomo ya setjhaba tate go Basotho ba teke ba utlwe ba nang le kgahleho le ba boithatelo bo botle hore na ditaba tsena tsa UAT le Russia kapa le university le dikoporasi tse ikemetseng di phuthetse eng tate mme moo o tate o tla hlaha bontse hore o tshwereletswele mohasula Basotho ba tla anya ba e ba qetelle ka wanya masokotso tate o re tjhe o tla tlaleha ka tsa leeto kapa ho na le seo Basotho ba ka se lebellang ka mora ho kopana le bophutsalatsi hosane ntate gore Basotho ba lokela go lebella ho bitswang seanuma jwale gore yena ba ithuti ka re e bobebenyana e hlile go tla e marothodi a iphara jwale ntate ke Basotho bona ba tla makgulong a matala ntate ha ba lebelle ho utlwa ha le se di tsala ntate re a leboha ntate Ramosetle ka nako ya hao mantswe ya hao a ho phethela ntate ka motsotso ka ntate boipiletso ba ka ke gore mmuso o ile wa iketa ka tsona tsena ya ba re a bontsa hore ba re tseke pisi ba shebisitse morago ba itse ba le ba botjhabela ke ba le ba bona ba feta majianokeng ba le ba makauteng ya ba Basotho a ba re utlwe tsena tseo re di etsang empa le karolwana fela eo re reng le le iteletlaetsa tsena mme le bile le iteletlaetsa re ka metšhini ya rona tse ding tsa tsona empa jwale rona ba lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba ha re etsa ba batla hore senyetsa ntate ba re tiisetsa ka mahlong hohle taba ena ya re ba go kopisa mang kapa mang empa le taba e re retsweng go tlisa hlasimologo go Basotho ntate le ho ikgolla ho hlubeng ka ditaba tsena tseo e iphuthetseng ntate ntate Ramosetle re lebohile haholo ka nako ya hao ntate le ka moso ka ntate re leboha monyetla ona lebohile haholo Mosotho mo tla ke monghadi Francis Ramosetle re ne re e phethela re di kobella re ile ga qoqa le yena pele ho hora ya botshelela mane pele ho hora ya botshelela mane hey ntate Kwane Ramatshela o reng jwale ntate Kwane Bokang Ramatshela o reng jwale ka Bebele e re ke bone Bebele ena e teng e lobue ho ba ileng ba tlosa dibuka tse ngata tse neng di bua ka semelo sa bophelo le hore na Jesu ke mang ka hara dibuka tse lahluweng ho kenyelletsa buka ya Jesu, buka ya Inoko, buka ya Maria le tse ding tse ngata. Ewa ntate Ramatshela jwale wena o boge o kena stiketsing sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo e re ke bona na ba bang ba reng e re ke bona ba bang ba reng he nna ke re mme Mahadi
a ye mapoleseng a ile o arabela dipotso haeba a ka bitswa ho tswe sepolotiki kapa sepolotiki tabeng ena. Marangrang mona boholo ba SA ho na le batho ba ntseng ba le tlasa dipatlisiso mabapi le ho isa batho kapa batjha naheng eo. Mme Mahadi a isitseng batjha ba Lesotho ho yona. Re ke bone ke manye wa bua jalo ke Dineo Deni Diete kapa Diete helang batho. Joseph Ramolobedi ke na le yona Bibele eno nna. Joseph Ramolobedi o na le Bibele ya Ethiopia. Ako re ke bone ntate a ke umphe ona ke bone tla ka gore ke shebe marangrang mona gore na ite fela ke rata gore o mphe ona a ba ona le yona Bibele e. Mme Mahadi o tla ke a itlhalosa ka pele ho parlamente ba tla mo botsa dipotso lebitso la setjhaba sa Basotho ba ke baemedi ba Basotho ba o ka moo ditabeng tsena tsa Russia le yena le Russia. Ntate ga mosetle hore ho satla e marothodi ya diphara pakeng tsa UAT le Russia. Re ke bona a mang ke a tsheya fela Fenyane Radia e hlile ho jwalo ntate Hlakane Ethiopia e morao ka dilemo tse supileng. Mohale Kash ore se tiketse mo Bebele a etsa ntho sefofane e nyolosang ha ke tsebe na e bolelang. Thambane Musa he naha ena ke a ipotsa hore na e lebile hokae haeba batho bohle ba sebetsang ka thata hore ho ntsha Basotho bogobeng ba tla dula ba tshwarwa kgidiki e madimabe puso ya barui o tshwalo motho a bitswang Thambane Musa. Juliet Rahlao wa dumedisa Jane Tladi le yena o mametse putsalatso a tsheme Mahadi e sepolesa a so mobitsi empa ho ntso hona le taba eo ya hore a ke a hlaimo a botse potso. Ke re ke nke ke shebe maikutlo a he Mosotho motla ka mo ka MRTV nke ke ba ananele ka je a gore ke tswele mona fela ke a gutla re tlo phethela re ditabeng nke ke tswele mona e ka e thepela ya ka okay. Ntate, e ka wa ya ka o sentse. Ke ya mokgatlo mo go ntate hle ngwana ka wa moshanyana ao pongina nki shani a tseba mme o kgalemella mekgatlo mehlae mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? monna ona ha se mokgatlo o etsang o ska sebetsa hantle dithutong tsa hao ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona re ikopantse re nkile policy ya modisa ya rona wa tseba policy mshana ke tseba policy ntate ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola monna wena o batla ba le polisa mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners tlasa modisa ya rona Burial Society e le mokgatlo wa ba ikopanyi mokgatlo ona o hloka ditho tse hlano ho ya hodimo o etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng mesebetsing le boithapollong jwalo hanga ke modimo wa ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy letsetse mahala ho 80040410 na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho botshepehi le boitelo. Re fihla peletsong ya lenaneo la Rentsha Lepola ka jeno e le la bobedi bekeng jwale ke phutha ko ba ditola ha kwela ditaba le ya latela e ha di kena dibuka tseo ke bone ntate kuane ke a bona o samphile ya inoko mo tla ke bale ke shebe a di kena re ke re utlwe
le hakwe la ditaba le a latela. Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ditaba ho mo-Afrika FM o di balla ke Serametau ke di simolla ka ho balla bahashana ba tsona. Lesotho le tla keteka ho thetsa le ho bua leshano ka pele ho sata ke ho rialo Moshweshwe. Mokhukhu o bolokang thepa ya baitsukudi toropong ya Bothabothe o tjhelletse le thepa yohle ya bona. Banna ba babedi le mosadi ba sepetlele ka morao ga kgathwa ke le bothola patlo mokgotlong. Ditaba ka botlalo. Monga dikgotsang Moshweshwe o re mmuso wa Lesotho o tlilo keteka ho thetsa le ho bua leshano ka pele ho mokgatlo wa dinaha tsa Afrika ka Borwa ka Labobedi la beke ena. Mo mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba e tlang ho nanabela Tonakgolo Ntsokwane Matekane boemafofane ba Moshweshwe wa pele le ho e beha bodulong ba yona moo ho tlang ho ketekelwa teng. Mohlopulli wa dipolotiki tsa Lesotho le tsa kantle Selomo se Methati sa ha Mojakisane o re ka mora ho tabangwa ke nyewe ha mmuso ke ba tlang ho mathela makgotleng ho ya kopa lekgotla phatlalatsa sehlomathiso sa setshwantsho sa 10 sa molao wa motheo se le ka thoko ho molao o tla ngolla SADC a itsebisa hore mmuso o ithetsitse ka morero le sepheo seo o se fihletseng. Tshepansita Mosena ya neng a kokometse sa botsamaisi ba dipuisano ka lekgotleng la setjhaba o badile lengolo la mongodi wa mmuso le memelang ditho bodulong ba Tonakgolo ho ya ketekwa ho ntshwa wa Lesotho tlasa bodisa ba SADC ka lona letsatsi le boletsweng. Ho tlalehadi Teboho Hlakane. Lekala la mesebetsi ya setjhaba ka lefapha la dipalangwang le tla hlahloba dikopo tsa bahwebi ba batlang ho kena kgwebong ya makoloi a baeti ka mora ho bala dikopo tsa bona phenyoleng mokeng wa boramakoloi tikolohong e bohareng o neng o tshwaretswe hlareng sa Berea ho a mang a matlo a kamohelo ya baeti ka lapele la beke ena. Molomo wa lekala Ntshimeleng Tshekge o re dikopo tsena ke tsa selemo sena empa Maseru ile ya sa ka lebaka la nyewe e ileng ya akgela kgotla ke Roma Taxi Association mme bahwebi ba bile ba rapalatsa mathata ao ba kopanang le ona lekaleng ka pele ho komishenara ya dipalangwang. Ho tlaleha Serametau. O mametse phera ya putsalatso Afrika. Putsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo-Afrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ditho tsa lekgotla la setjhaba di bonahala di ya ditulong tsa lona ka monyebe o moholo. Ditulo di ba makgao e sale ho kgutla phomolong ya mariha empa taba eo ha e fetise mosebetsi o lokelang ho etswa ke lona letsatsi kaleng. Tulong ya lapele la beke ena ditho di kgobotlile tshisinyo ya moetelli-pele wa Basotho Patriotic Party Tefo Mapese ya hore Parlamente e lekole le ho hlopha botjha tatellano ya marena a naha ena ka mora motlotlehi ho latele marena a selekane a ileng a tshwarisana puso le Moshweshwe wa pele. Ho tlalehadi Teboho Hlakane. Lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT le re maputulo a moetelli-pele wa lona Ngaka Mahadi Phamosen a kgitla ba bang lefetshwaneng ha bohloko a tshwarisa thena tse ka pusong lehlaba ho di qetellang di re a bitse a ke a hlalose kamano ya hae le Russia ho rialo molomo wa UAT Francis Ramosetle. Thabatelle o re lekgonono lena le itsemme ka mora hore Dr. Phamosen a romella baithuti ba 24 ho ya ithutela dithuto tse fapakaneng naheng eo mme o re mawa matsele le diqiti tsa tshwabele ya matlaka ha di hloke ho hlalosetswa mang kapa mang ba nang le kgwao ba se iketse ntshwenyakgare ditabeng tse sa batlameng. Ho tlalehadi Teboho Hlakane.
o se o ka lefella ditshebeletso tsa Mo-Afrika FM ka sepatšhikgono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho tshelela 7 le ha e se le wa kgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Moahi wa Pelatso wa Kgabo Leribe Mmatshepa Kopano o re morena wa hae le setjhaba ba pshatlile mamati le difenstere tsa ntlo ya hae ka la pele la beke ena ba mo tsekisa tumelo ya hae ya bopholosa eo ba reng e ba sitisa ho etsa diketso tsa bona tsa mafifi. Morena Kgabo o re mobusiwa wa hae o belaela a ena le lefu la kelello kapa kgatello ya maikutlo hobane ha hona letho la seo a reng di etsahetse ha e se hore o dula Allah ka mehla ho tlaleha morao hlale le hlephe. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba Mo-Afrika FM dikerekeng. Baitsukuri ba supileng toropong ya Botabote ba senyehetswe ke thepa ya boleng bo hodimo ka ho tjhellwa ke mokhukhu o e neng e bolokile ka hara ona motshehare wa mantsibuwa a Labosupa la mafelo a beke e fetileng. Makanane la Mokatja e mong wa ba senyehetsweng o re pelaelo ke hore mollo o hlahile ka hara jarete e haufi le ona ka hore ho be le motho ya tjhesang dithole ya ba mollo wa kekela. O re thepa e ne e akga diphahlo, dijo tse sa apehang, ditholwana, sethopo sa meroho, dipeo le masimpahara tse ding ho tlaleha tshitjanyane teanyeng. Mokgetho wa puso ya dibaka wa Kganyane khanseleng ya toropo ya Hlotse Leribe hore malapa a mabedi a ile a kenelwa ke mohlankana ya fihlileng a utswa komputa ya letsoho le mehala ya thekeng bosiung bo salang la pele la beke ena. Mokhanselara Letjhamo Setshwane o re nakong ya ho feta ho ile hwa ba le ho utsuwa wa dikomputa tsa letsoho malapeng a mmalwa mme sena se hlaha ba ntse ba le mehlaleng ya ba belaellwa diketsong tsena bao beng ba thepa ba reng o ene ho ona ka ho qhaqhwa mamati ho tlaleha Bafokangphagam. Lekgotla la Mmasetrata la Mohalesuku ka la pele la beke ena le qositse toka ho e tsheletseng wa qala kgellalane ka peto ya ngwanana ya dilemo di 19 le ho mo otla ka lebetlela. Bopaki ba molli ka lekgotleng ke hore moqosuwa o ile a mo letsetsa re a tla ho yena ba tlo bua. Ho fihleng ha moqosuwa o ile a mo phopholetsa a mmotsa hore na e le hore ha bone na o batla eng, a mo betsa ka mpama a tsile a nka thapo ya motlakase a motla ka yona a boela a mo samola ka molamu a sa utlwile a nka thipa a e beha setopong hore e tjhese a mo jwetsa hore ha ka etsa lerata o tla mo hlaba ka yona e le kgubedu jwalo. Molli o bolelletse lekgotla hore moqosuwa o ile a re ha ka mo tlaleha sepoleseng o tla ba itshenyetsa nako hobane ena o na le agente a keke a tshwarwa. Nyewe e tla boela e tswela pele ka la 22 Septemba. Moqosuwa ena o tla itlaleha ka la 8 kgweding eo ho tlaleha tlaleng Mokoleng. Banna ba babedi le mosadi ba kene sepetlele sa Mokgotlong ka mora ho kgakgathwa ke lebotho la patlo la Makalaneng ha ba bang ba bararo ba ntse ba ikoka hae ketsahalong ya Labosupa la beke e fetileng. Ho rialo monghadi motho wa Morena Seiso, mokgetho wa puso ya dibaka wa Dinareng. Seiso o re o tlalehetse hore ba kgakgathileng ba hlaloswa ba ile ba jesa masimo kgweding e fetileng ha e mong a belaellwa boshodung ba pere. Dinareng ha Mopedi Moshweshwe Moditjhaba Phera modulasetulo wa lebotho leo o re lebotho la habo le ile la hlaselwa ka dipitla ditekesele e leng lebaka le ileng la tlama hore ho ema taolo. Le ha o le jalo o re lebotho ha le a sebetsa hantle ho ba ka hara batho ba kgakgathileng ho na le nkgono ya dilemo di ka hodimo ho 100 ho tlaleha mohlalosi Kokoropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Mo-Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohla. Momamedi ditaba di fella mona.
e le go di phethela ke o balla bahashana ba tsona mo Lesotho le tla keteka ho thetsa le ho bua leshano ka pele ho sata ke ho rialo Moshweshwe Mokhukhu o bolokang thepa ya baitshukudi toropong ya Bothaboteng o tjhelletse le thepa yohle ya bona banna ba babedi le mosadi ba sepetlele ka morao ga kgathwa ke lebotho la patlo mokgotlong Mininthumo 6 Transit Studio Mundi Exxon Dase eo o fihlela nako e tlang ha ebe e tshweu kgotso ke na hae Sedumelle difefo tsa bophelo hore di o hlahele sumatha netefatsa hore lelapa la hao le hlokomelehile le bosiong ba hao nka ya Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services o ka fumana matsebiso a boleng ba ho fihlella 100,000 maluti ka bonyane fela 41 maluti kgwedi le kgwedi eo re matea ke yona Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services melemo e mong ke e latelang tefello ya sekolo bakeng sa bana ba hao grocery ya kgwedi le kgwedi nakong ya dikgwedi tse 24 lebe kgomo o lata mofuta ho patala ha policy e bang o ka lahlehelwa ke mosebetsi policy ka mona e patala ha moena hlokahetse kapa a fihletse dilemo tsa ho phomola bakeng sa ditlhakisetso etela branch bo haufi le wena kapa letsetsa 2203 1017 Letshego improving lives mosebedisi fela wa Vodacom so le mampudi ha o letela ka 5 maluti yodi wa ka ba mampudi harabo mampudi ka sehlahiswa sa rona se bitswang Boom the Box ka sehlahiswa se o ka ba monyetleng wa notlella tsa letsatsi le letsatsi daily unlock kapa o ka notlolla tse batlang di nngwe ka tlhoko le beke super unlock ei ke to ka kgona ke ba dibotja tsa Joaquin Gomez di-iPhone le di-PlayStation 5 letsetsa star 142 gona jwale mme o palello o le dimpho Lesotho's best network Vodacom Baikadile go ya hao ba malala o tlo na hana ka ntse ha mo se it's a marathon not a short sprint directions mo re tsena go sireletsa thepa tshebetso pele khata wa le mollo ho shodo kapa dikotsi tsa diteka ho rebe moreki ba le bothata a le sebakeng sa ho sa sebetsa go nka qeto ya ho kensa re tshwenye re teng mo ho isa le ho sireletsa khata wa le ditjao tsa mola bana khaeta wa na mo kwata wa shodo dipale di na mo ga wa tsimeng ka ne le ka wa etsa e bo wa mala wa go ka go tsole go se ma le le go ka na ho go ne ama go go tsena go le masala le le ha mo se le tsa ka le mala mo le ana o tlo ha di tsena ma ke ka e tso se le tsa ba se le tsa ha mo go ya tshete e bu o no ke e tlo wa emela e metsotso e 15 pele ho hora ya bo supa re kena ka hare ho nako ya lekoma mola o komela ditaba tse katang ho balwa le ditaba tseo re ileng ra dula majana ka tsona lepholeng la kajeno pedi nngwe robong tharo pedi nngwe tshelela nne ka bokgutshwanyane mo mabedi dumela Dare Thabiso ya le wa le go ya di tshena le yo e tshi mora mo le le mora mo ba wa le so ko
go up there where I'm that they won't be like you they go to the Zagao, 4 hours, and I say, Amana, Amana, you like that, I see how money. I didn't like to get out of what Tanzania was near that million. Or I really like doing that. It's like that. Yeah, I have a you know who was now who was that. You will go over and look over it. Right? In a house, or I hear it about I didn't see that. I have o taba jalo ntate Thabiso re ya o leboga ntate mo mabedi dumela ntate Serialo o lo sebediswa ditšhelete tsa Basotho moo na mafura wena a wa mengwa wena uloetsa o ntate re a leboga monghadi Serialo tate Serialo nko mo Africa FM khotso Africa voting at Lesotho, Ethiopia, Addis Ababa, Yanga Chapa, Manise Manele Mabu, Memusha Melonia High, Saloka Habulela, Ataba Kolove, Koyaba Itela Mobu, Asa Kolove, Wane, Nanta Nalitinel, Enaya Africa, Enaya Ethiopia. Saloka Habulela, Bana Basita, Santa Pela. Modibo, una buone giovane ne può muso mi va senza bagatela Modibo tele fa na baya fa seiba tita bana bai de fa de tieta tinele ni abona haila le mogawata ga re a leboga ntate moholo Ezekiel Makgetšhane Phakwe metsotso e le shebele motsomong pele go hora ya bosupa mo mabedi dumela wa hai o ntate ma ho kae ntate e andate Yare na de sakana ma ne de kanne ki ne ti na de sakana ho ka sheburi na halo to ke ka ki ka ne ki ka ni ki One of the glory and not the Sakana, it needs to hold. Now, I have a photo. In the Josaba, Tata Saudi Pisa, by another that I can't hear you. Yes, now it is so. Let's go there and go see Samayo. It needs to yes, that is Patala, Rayana Sada. Go out here, I think you need to go to the other. Who would have done that? Over the way now, if I tell you to room money among who go to school, over the population of Savannah, very serious about you know, come to see what is that?
ke la ka sa football nna ke fihla phitsela tsomona ha ona goal e tla ngolwa ile goal empa o ntso re ka motsetseng ha moletsa phala a se a ile a e butswela le ba mo thusang hore he monna o ka motsetseng o lokile tate o lokile re a o leboha a ke batle re phega ntabeng ya hore moletsa phala nngwe pedi tharo o ka taba ha tlathwe goulu e ka motswetseng ya baneneng re a ngola ha ho etsala jang mo mabedi dumela ya ntate ntate ke kopa o kena mona ho ntate go ka mosese ntate mo go ka mosese ntate wa ka ha e ba ntate matekane o ntshitse lesotho molemong ya sabat ka botsitso ba naga le dikotsi ntate kapa ditlogelo tsa mantlha tsa botho ntate wa ka ntate mojoba wane le ntate metsi la itsamaela ga monate leo ka ntle o batla o etsale jwang ka bona o batla o etsale jwang ka bona o batla ho etsale jwang ka bona kapa o bua o ipapisitse le ke bua ke ipapisitse le kgotso e teng ya dipolitiki ku tlilo kenya ngaka Tshepo Dipholo o no reng ka ena ndane ku tlilo bua ka Dr. Tshepo Dipholo o no reng ka ena ntate ntate ha ke no bua hobane yena taba tsa hae mona a di tsene taba ya ka ya hore na ha o thwe lesotho le na le kgotso le botsitso dipolitiking ntate metsi eno ntate motlhalawane ntate ditemogo ba tsamaya ka bolokoloing mesebetsi ya rona eno gore ntate ditemogo itlhompha ga ba dinka ka nkane gane ka motsamao ntate lekolileng ntate mona ke a gana ga ona botsitso nix re ya leboha ntate Teboho Motjhesana wena ntate ka mantai o tshwanela o tsebe hore ntate Mshweshwe o bua ka hore Lesotho le isitse tokomane ka pele ho SADC e nang le diphoso mme o re ka morero hobane mmuso o no bona hore phoso e teng moo o re ka morero o isitse moo wa fihla wa thetsa SADC hore re phethetse re phetile ha ona re kgang ha ona letho mo Africa FM kotso o ntate ma o ka ntate ntate Macheri o ntate Macheri ma o ntate Macheri ma ntate a ke a utlwa ka bono ntate ba tla ba kitse ka ba ile ya botsetsi ba o le sekolo na le khotse le tsebo le mwana le so go ratela ntate Tlhakane le se ka mo eta pele wa ka ntate Makhedi Mogodi Tsala lo da abantate o go ka ro wa fua o ba de o kwa a le o le go go tlola mbao kele a wa kwa ke manjwale ba ba tse di bana de matekane tsa ba bana ba go ga ka tse de matekane tsa de mo go tsa ile se ya bo mo ha bo bua ha bo bua tsa mo ha bo bua de matekane le da ba tse di bana de go ke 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 ba ba de matekane mo go ya se ba mo ka pero bona ka ba ya bo ba ba mo ka no se ke se ka de go tsa aka ba ya mo go ba le ra se ba de matekane ba ba ni ba yi o ko mo ra ma ke ka be ne se ta ba ta di ba batho bana ba la tse di batla tse matekane tsa se tlhapa se ba ka tse mo go tsa tsa tse di di sheba fela e ka ga ga ona ha ba tsa o di ka ga ga ba ne di tlhapa tsa tse ke tsona bola o le tsana ile e batho
batho bana ba ile ba kwa kana go tuma le tsa mane tsa matekane a dewa o tse ba ile ba dewa ka tsela ma go kanta ke ne ka ba re a leboha ntate Matjhedi re a leboha ntate Africa FM kgotso o ntate ma ho ka ntate ke te bona kwanyane la bishakana ntate Makwanyane ke le ka mazino to ka mona ya ntate ka phuthiatsana ka phuthiatsana mo lo be wa kana bishakana ke ne go mametse ha o ndu ka taba tsa bebele ke na sa sello tsa bebele ka taba tsa ntate ka mathella le taba tsa le bitso la Yesu le hore ntate ga Matshella o ne a tshwaela fela setsiketsing wena ke na ditabeng tsa bodumedi le Jesu le bebele tse hlaileng setsiketsing ke a leboha mhlompe wa ka ntate ke dumela le maikutlo a rwa setsiketse ile bebele ha ya ngolwa hantle di phoso di ngata haholo bane e motse ka ke le hlakore le ne le batla ho kgelosa setjhaba hantle ha go shanyane fela ka bokhsana le bogolo ntate ha ka be go eteka Keresemese ha ona ntho ke Keresemese bebeleng ha le go le buang ka yona hantle hape taba e nngwe go ntate sakane le bitso la Yesu ha se Yesu ke Yeshua ke bona e le motho ke Yeshua ke bona le bitso la bopulusi lena la le bitso la Yesu ke na batho ba ikapetse lona la batho ba bohlale ba botjhabela ha se bitso le tla lo hlale bona ga ra bebele e nngwe hape ke ene a sefapano ke bomadima le ntate ke ntho e sebedisitsweng hampe go bona motho e le hore ha ke challenge motho mo le ngaro mo rapela modimo gore a mpolelle na ntho e ileng ya bolaya motho le hulo le ka fumana ka motho ke tempele ya modimo karabo ya ka yona nda di hlakane gore sefapano a stane go bona ba e bang ke na sefapano se tlile yena Yesu wa ka se tlile le ba farisi le ba tswana le ba mothagisa hape ya go petela nda di hlakane bibele e supa ha go bontsha matsatsi a kgwedi a le masome a mararo a botsong ntse di a fapakana nnete ya modimo gore matsatsi a kgwedi a theuwe godima sekele kapo sedikadikwe sa motho ya motsheadi e le matsatsi a masome a mabedi a metso e tshware ntate Makwanyane tshware gona mo mogolo wa ka re a leboga ntate Makwanyane wena o tibisa ka kana o ntse o thwe mo kgathe no e batla re ke re tlo tlotla ka bebele nalane jalo ka setsiketse se se bulutse tabahadi ena ha ntate Makwanyane jalo re Jesu ha se ntho e teng ntate kore hore Jesu ore lebitso leno ha se Jesu le Makwanyane ga lena ha kore ke kyala mo ke kwala ke tsamaye bo mabedi dumela ntate Jacobo ka bo khutsanyane ntate anda ke ne ke re ya gona nna le sa go la ka ntate ha ke tsa ditabeng tsa ntate mfe anda ke ke fela he ke re ke le bo ha re tsile le lo monya Satan fela jale re tsile ka mathesi a hle ke le shano ntate ke le shano ke ka le shano ba go re bue se tshabe gore ha re fitla le fana ka molao le re ntse ditho tse hlalosang ke molao wo gona ntse jwale go ga wa tsa ntse jwale ka le tsona la molao le a dumela gore ga wa tsa ga ba tsa tsona ba ga ba e bona o mmuso na kwa mofuta o tsona kwa go ba le mmuso da be ke motlhokomedi wa di bophethagatsi ba molao le ba tsama ba nka dithomo tse sa fellang tse fosahetseng ba ile re di hlaisa matjhabeng kwa gore di nepaetse re bile re ntshe mo ka mashalo sheba batho ba modimo fela go a kete kwa le ga he ke la go tshela ka mathe tsale uka he ke tsamisa mathe swa ga ga re fela gore ke tse di shone shamo mona re ba re di tshotsa di ntse ka nepo fela ke
ntshe mane ka metlatsi la nnete e seng ya leshano ntate re a leboga tate Serabadi Phakisi a ntla di mahlo ora tša bosupa re feta dipapatsong ke bejala ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe a go mpolelele gona go etsala eng please morena merilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding tsa botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society of Financial Services, simplified payments every day, everywhere. ke motsotso fela ka moragora ya bosupa peperima ya tshwanela gore e be e sentse yo tlapela ka mona yo tla pepeduma ke lokela gore e kene ka tšeno mosotho motle kgono mamotlatsi tlanga mandla kgono e re ke bona tlapa dintho tse dintse di tswa dipakeng tsa nyemo e re ke shebe hantle nkgono mamotlatsi tlanga mandla ka mona ka bo kgodi o remedise o se antse a be teng kgono ao ke la bobedi a re ke re utlwa re se le nako jalo re sa utlwe e be o re tshwaretse difeng
Boza, yena motshana wa ka, ruo, la thaka, la hlaba, ruo, la thaka, o teng ka sa mmarakeng mono, rekisa lebešela, so re bue e teng, le dilo e teng ke ya fumanela. Gona tsela ga mono mme ba thuso, ja ba thuso, okay, man ba se, re na la botse thuso thulo ka di-7, le ka mane ka meneng tse le tseleng ya kgale ya Thabana Morena, ke ka mane ka mokgwato, ka mona ka bothabotse, re na e khutela, maputsa ke hara difoto, mane puti re na la o stepang ka theweni, ka godimo re na le nyama jainki, ka mona ka steke ka Leratong Pharmacy, di teng di a fumanela, Bekoro ka mono, ka Menisi, di teng di a fumanela, remetsa fela, remetsa fela, re tsetela fela, rona ba habo kgodu re lebile. Ha mpona ha dipotongwane ke re tsona mohlokisi wa ka ke enwe nna ke ileng ka lokisa lelapa teng e tlhagisa teng ka dipotongwane ga kene o bona le letamo fela ile jwale o lahlela ga ka bona ke mo shapa gore ke a mo yoka remetsa fela ke a leboga bokwena 5630 8523 ke la ka re 64 ya ka e na le bothata ntse ke emetse mokwena basotho a ba tsebe akwayiphethana mogoya nkgolo 5630 8523 le 64 40 5454 remetsa fela ga ke ba pepeduma ke sapara dipotongwane tse putswa-putswa tse sotheileng ya go tla ka rupotini o tla fumana masela le manyenenyene ke dintho tsohle tso ntshokang di dula di ora ngaka o ya lala o ya seeka rame oyo rata ke nelo di di ausibona ka nyageng ga keyo ke nelo o ya leboga nkgolo bapepediuma nkgono ma motlatsi tlang ka maatla Intate. Ke tarile ya maafrika fela ke se ke na le dilemo tse ngata haholo ka fela ebile ha e sale le nna ha ke qala ho thuthuwa dipadi ya le moya ya ba ke ikgethela maafrika ho fihlela ya gola ke dilemo tse nkaba go tloha ko selemo sa sekete malerobongwe ha seyalemoya sena ke qala go tsamaya le sona ho fihlela diwalwela ya go ya le mo ka ntebang a ntebe ka seyalemoya ka positeng o ntelelana mone ebile a sa mokupisa le moedesi ko opela ka le le motho yo mongwe a gone e ntate ya botlele seyalemoya se sa mafoka ko mamela se ikeng a ke wena a ga seyalemoya tse le maaforika ka ga ke go bulela ntho ya gago a bile a ke re ke ke mang ebile a boitlele ya go fara gabedi mo ntate le lerata fela ga ngata le sa batla go tlodisa tsebo kapo le monagano lefatsheng mona go di le nagana gona bophelo bo go tsamaya jang ka ntho tse tsa tsona e le go ka bokhutsa ya ntate seyalemoya sena e tlile a sena science empa ke le boa fela mokgolong a o itate ka gore ebe nna kgona go amela gore ngwanena a e lebompe o tlhophise mogolo a mo godisa gantle a gole go fela mona mo a lenteng ka ne ke ena ka letlogosito ntate tsolo paka ntate ke a leboga ipapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya gago ke ya o dumedisa momamedi wa putsalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba Africa FM ke la bobedi ka jeno mosothomotle re kena ka gare go morokgotla ga o okolwe mafura lesotho le basotho pele re tloga gona jwale re ya metsotsong e 15 pele go hora ya bo robedi ka jeno go lesotho le basotho pele re tla ke re tlo utlwa babuelli ba banna ba basotho ba bane ba ntseng ba batlwa ke sepolesa sa lesotho ka qoso ya teko ya go dia mmuso re ne re ile ra gogohanya puo le mookamedi wa sepolesa sa lesotho o mabedi re ke re utlwe ntlhakemo ya sepolesa malebana le lengolo le ileng la ngolwa ke bona babuelli bana ba banna bana ba bolelwang Kenneth Mati Mpeti Tamai Obet Makhatsiane le Mosuwa Matsogo taba e hlahanya mosotho motleng ke hore diagente tsena ba buelli bana ba molao re ke re utlwa hore na ba reng ka mora ho utlwa mookamedi wa sepolesa a bua phutsalatsong ena ka ditaba tsa bona
re tla buisana le e mong wa bona ke advocate Fusise Hapi. That is Happy re a o amohela phitselatsong ya mo Afrika. Na mookamedi wa sepolesa o se a arabetse lengolo la lona? Lengolo le ne le batla karabo ka mongolo kapa karabo ka diketso? E le hore ha le soka le fumana karabo ka diketso le karabo ka mongolo. Pele re kena tabeng ya hore re ke re utlwe ka mora ho mo utlwa bua phitsalatsong mona hore na le reng, ha ile mono a soka araba na hona le ntho eo le ntse le etsa kapa hona le seo le tlo se etsa ha ke nga araba lengolo leo? Jwale nyewe eo le se le hlahletse jwalo ka ha lengolo le bang ho mookamedi wa sepolesa le re le tla ya kgotla, ha ile mo le ra le so fumane karabo ka mongolo kapa ka diketso le ya kgotlaneng kapa le se le hlahletse nyewe eo ntate Sapi? O ya hlala ipela hore matsatsing ano a mararo le ka nna la ske la fumana karabo. O ntate. Aha. A re ke re utlwe he ntate, le utlwile mookamedi wa sepolesa mona pele re kena ho tse ding. Le na le taba ditabeng tseo tsa di buileng le babuelli ba banna ba ntseng ba batlwa mabapi le puo ya hae phitsalatsong? Puo ya lona ke efe le babuelli bao? O siile difeng ntate Sapi? Jale boemong bo ntate mo kutlwang o supa diphoso tseno le bahlahisaneng banna ba ka pele ho sepolesa sa Lesotho se ntseng se ba batla, jwale le se le tseba hore ke bana ba ntseng ba batla, le thusetsa jwale di diagente tsa bona?
anda yo ga ji ita ke kiwon tanda mola u pisa kita we ko ga kita makala pe amola o ke da hu so aje malo jala on ni o ga ke ta mola o limpa ka ni mola u no o da me o we pisa no i chang ya mola u no pa ni ba para ni de pisa ni mola u no pa ta la pisa no ni ta kan chang hatala se ta se ta le mola u haba tu da ta le ba ko ba tu de la se ke mo sa ba mo bu si ba ba mo ko si ke fin e ahora ba ke du na ma we ni si sa me wan ti mo ko kan chang ki to bu da ti do cha wa wa me wa mola u ya kan do na ti du kan tu chang ma mo lo ako ko we ke mola u ni tu chang le ta so man wali mola u kamu dulu ya sekolah jelas mana ya masih nana kau sama sakani mau di ya bagui ba mola bawa aku tak mola dana ya belum cuma ya film masa masih aku bongo misu pokoknya kita kan sekolah 1993 Okay, sekete makgolo a robong mashome a robedi a metso e meraro. Eya ntate. o re ntate o bua ka botlhokwa ba puisano jwale o latela botlhokwa ba puisano molao o mongwe ke tolo ya molao ga o ngwaletswe ebe ga a radi puisano e nngwe a e ngwaletsweng ke tolo ya molao latela jwale go ngwaletswe mo kabili ya sepodisa ntate ga a soga bona taba tsa di monana tsa go batho bane ba ba na sa buile gore o na sa buile na mookamedi wa sepolesa o ne a tseba babuelli ba banna ba ba batlang ha e le mo le babuelli ha ho a bua le lona le sepolesa o ne a tseba na babuelli ba bona ke bomang ha re nke ana sa ba tsebeng fela ka moga wa fumana lengolo la ba tsebana o ka mora o fumana lengolo e leng hore tabeng ena ya hore ba ntse ba batla ba batlile ka tsela eo o a dumela hore ha ena phoso hobane ba ne ba sa tsebe babuelli ba bona lona le ngotse lengolo ka mora hore phatlalatso e papanehileng mabitso a bona e hlahelle setjhabeng e andate molaong mo e bang motho o ka ditsa motho ka tsela eo e hatikela ditokelo tsa hae jwale ebile o na le tsela eo ka ditsang e sa hatikele ditokelo tsa hae molao o tshwanela o itse ka tsela e sa hatikele ditokelo tsa hae ke ka mohlala ntate ha e re o bitsa motho o bitsetsa lekgotleng kapa mapoleseng o ka mo bitsa fela ka founu molao o hloka ho patela ka ditsamaya hobane e le tsela e batlang e sa hatikele ditokelo tsa hae fela o ntse o na le tsela o ka mo bitsang ka yona mohlala ya o mo mane kapa o mo tshwara jwale molao o re wena o ntse tsela eno e bobebe o hatikele ditokelo tsa hae jwale batho ba nong ntate reke ba tseba go se ilanna ba ba ya mo ba ditlalelo e le hore botsiwa molao o se bo tla montsha mo ba bitswang ka tsela e kitima ke ba senyang baditso hobane ka molao go phatlalatsa motho ore wa batla ka tsela e tsenya molao mo le ntate o tla tlhokomela go ntse batho ba na se ba tsela ke batho ba boradikgwebo ba baholo ke batho ba nang le dikereke ba nang le mabitso ba nang le seriti jwale molaong ha o ka phatlalatso eo e leng hore motho a tlo sheba batho bao ha a sa taba le tlhompho go bona ka tsela nana le yona pele e leng re e buang ere ha e be neng go batho ba nonong o tlo ha o kana o tlhola o tsela gore mang wa ba ke sepolesa mme re lekana gore e ke sa motho mme molao o sireletsa sa motho e mongwe le mongwe o la go tsela le bona o e entse ka go se ke se motho a molaong ya motho o se o entse ntho e bang e ntlo ya molao ka tsela jwale wena ha o phatlalatsa ntho ya e be le nngwe
ke tlo la mola taba e ntle le ha e ba taba e le molemo wa setšhaba jwale re maemong a ranta batho ba bangwe go nna ditsela tse pedi tse ba ka bitswang ka tsona e le tsela e ganyang tokelo tsa bona ganyane e leng tokelo ya bona bolokudi ba e thuba jwale go nna le tsela e ba ka bitswang ka yone e ganyang tokelo tsa bona gagolo jwale molao go latela molao e leng principle ya necessity kapo proportionality e re mo e bangwe ka kgona gore e bitse batho bangwe ka tsela e gatelelang dikelo tsa bona ganyane jale o bile o na le kgetho ya go ka ba bitsa ka tsela e gatelelang dikelo tsa bona go kgetha e ne e gatelelang dikelo tsa bona go e leng ya ditsamao jale re go none paetso ya ditso ka ditsamao kapo ka founu fela wane go a tsejwa mo bathong e seng gore ba bitse ka gore ba wante ke o phatlalatsa mane sepakeng sa buka jalo ka e kare batho ba nana ga o tsebe mo bateng jalo ka e ka batho ba nana tlhaloso ya sepolesa ntate Tshapi e re ba batlile hohle le mahabona ha ba fumana o ke leshano hore e ya ntate ke leshano hore sepolesa se ile mono mahabona ha fumanwa ba le siyo banna ba o ntate jale o so tlhatlholotse ditaba tsena tsa lengolo la lona ho mookamedi wa sepolesa ke rata hore re tle re kobelle ditaba tsena ntate jale re tlo utlwa maikutlo jale boemong bo le etsa jwang ntate Tshapi le tlo etsa jwang boemong bo ntate jalo ka ha o tseba ntate ka pula molao o tla bua go ya ga le ka fumana ditaba le le tswang ka go distraction taba ha di le ka dino ntate re be go fumana distraction ka bo ya ka ona ka wa tseba go tsela pele ka bona ka tsela e masala re ka fumana ka e le ai bunda batho ba nana kapa mookamedi wa sepolesa o tla soka kapa o ibitse le ha a sa lebitsa ka tsela e gantle ebe re fumana jaelo kapo re fana ka boemedi ba buelelwang gore o re re itse le ha o le jalo le a sa lebitsa gantle ebe jwale he ba tla kapa o ka ke ngwanyewe e bontshang fela o ka batho bano ba ditse gantle le gore mabitso a bona a petse mo buang ke tlolang morago jwale ke a re go fumane dialo tse walo empa he ke bello go gaufinyana go tla go kopana go fumana gona go tsella pele jwang ka taba eo jale la ha le mona o soka le fumana ditaelo le babuelli sepolesa ke sena sona se ntse se ba batla le se thusa wa sepolesa sa Lesotho ba fumana re ke ba thusa ka thobo go ditaelo tse go fumana go tshwanela gore re se thuse re fumane bane e tla ba tlola mola a ka thusa sepolesa go fumana batho ba bangwe ka re se fumane ditaelo ba ba o ntate o ba tshwanela ba laele bona bana ba ntseng ba batlwa ba le laele ba tshwanela go ba le laele jwale gore laele mo gona re ka tlhakang ka ba eletsa wane ke le ka re ba buile ba eletsi ba bona ba mola go ga botsa jalo ka ntse di bontsi ibiso kapo tsela le bitso ya na e mola o fela he mo mo tlhalo gore le re itse mo mo ntse di ka ga di ba tsa rona maemo bona re ipapanyetsa ka gore ibiso e mo kapo tsela le bitso ya na fela bona ntate haiba ke batho ba boikarabelo batho bao ba bang ba reng haiba ba itlhompha ha ba itlhaise ka pele go sepolesa ba arabela ditaba tsa bona di fela go ba leng ba sa etse jalo ntate se happy ha o buisana le bona ena ja hola yo ga go bontse ke go tla ba le ka pamelo wa le ke ka ga se go ha o se etella ke go ba me se tsa hale mo go ba no ni ke go le ta ba go ta ba yo tsa fa le kana ke ha ke na tumelo ya go ya pe a se ba go itsomanya ya pe ya go be ya ke na tumelo ba go sa ba go itsa ba go ikala se
ka go lengwe ya Basotho e re diagente tsena tsa banna bana ba Basotho di bonahala di bapalla letshwele ntate se happy anke kutlwetso ya hao ba bang ba re hobaneng ba sa e gotla ba hle ba thulia ditaba tse ka magotla thoko le ngolla mookamedi wa sepolesa lengolo le reng a hule phatlalatso ba bapalla letshwele anke kutlwetso ya hao ditabeng tseo ntate re sentse re phethela jwale le yena mokamedi wa sepolesa ha ebe a na tloga kwate ke tshwene a ka ba ile a raraba ya gata putsalatso mona jwale o tsile putsalatso mona a soka rarabele mme le taba bo gona ho motho a tlolang ditaba a sa nka letlhakoreng ke gona ha motho a ngwalla eno ha a tshwanela gore a mo arabe ebe ha arabe motseng o lo ema tlhogong ya tlhago jwale a bua letshweleng ka taba tseng tsa dingoletseng a so di arabe jwale a bapalang letshwele moo kima are sapi le ke kwa le ntate o bana o na ha ila ke ile ka tabeng wa nna ka le se jwale se ngoletse mo ke bona nda so le ngoletse mo ke bona tso le ke ndi mo la onda ona le tsang batho ya ho o etse mo la o ni tsang illegal money ya ba eo mo la o tshwanela o pele ka o ka tsona o bo mo ngolle ka tawa jwale ya tawa gale yo ka o tseba nda se le bibili mang tsara o ska pota ke la tsuti pele o ka buisa no wa nka ta tsuti ka ke jwale ke ntse wa ro nda se e mi tibelo yo ka o bo ntse mana e ya mola wa wa khente ya section ye ke ko la mola o mo tang o le tsi ya ga le mo la ntate ke a utlwa fela ba bang karolo ya setšhaba e re le ha ile mona o re le lokela ho ngolla yane pele le ya khotla ba re ihlele ka be le ile khotla ho ya lateng lona le babuelli ka be le ile khotla ntate sapi ke maikutlo a ona Basotho ba bang a ke tsebe na o ka reng ho ona ya ntate ba ne ka fela ha ba ne ka o tla hobane molao o tlile go ka le mo ngolle mo empa le ke molao wa so a se sa mo ngolle mo haiba ya ke kgetho ya hao jwale ke ba la tsona re tsa kgetho ona ka bo di be ona le di afente tsa batho ba mo kana le kgetho ya rona o le bona mo le mo wa batho ba mo ba buele ba na ke si jwale ga ka tota le tsa di go batho ba ba mane ona go dina ntse ke tsara mo bane mona ke rona ba ile ke rona ba se bitsang kgetho ina ona maemong a bona nna wa ba le ke ra fota jwale ile re tla ke ke ka o tla ba jwale ya mo fa sang ka ntle ibila sona le go ka gare wa ditsa ngala e puela fela ha ga tota go etsa wa bane o ja gora yo mwe ya ho ba batho ba bang ntate sapi ba re ha batho ba ba o le ba buelang ba ka hlaselwa ke batho ba bang ba itseng re ntse le ba tla lona nngwe pedita lona jwale ntse le ngollana ka nqena le sa e gotla ha lona ntse le ngollana ka nqena batho ba ka hlaelwa ke bothata ka ntle ke maikutlo a mangantseng a hlaella mo ntate di kobelle he ntate sapi haebe batho ba ka ke ditso ba sa tsaba ke batho ba itseng ya ba e nka be ya bo ipaka ha tsa le kitsa hore na yezeng ke mapolesa ha mola o ha ka e bana ola jala mola o mo pedi ka ndati ke boikarabelo ba bona go ba tsheletse polokego ya batho ba jwale haebe batho ba ka tsatselo ba tla ba sa tsaba mola tela polelo ya mapolesa e ntse e kumao mmeng Maria wa bona tsa bona go ba polisi ba ke bona ba tla ba ke botsutsologi ya utlwahala ntate sapi re lebile haholo ka nako ya hao le ka mosondate Mosotho motle ke advocate Fusise Happy e mong wa babuelli ba banna ba Basotho ba bane ba ntseng ba batwa ke sepolesa sa Lesotho o tshwanela o tsebe ntate sapi re tjenta te borotho matsoso ha tla phutselatso rona re le phutselatso re batataba hela nngwe pedi tharo o tla araba lengolo le la batho ba le neng
compo o tla ba arabane bjalo o tla fana gore a ke nana kwa o tla araba mangolo a nana tšea lehlakore la lona le le babuelli ba bona ke leo o re ya le utlwa bontate momamedi hora ya bosupa e na le halofo a koreng ke feta dipapatsong mona fela ke a khutla ha kana nako e ngata ha re khutla fela ke tla be ke se ke nka maikutlo a hao ka bokgutshwanyane fela ke tle ke tsebe hore ke suthele kgwebo ke mejala ya ngata mo senji le lebeletse go ke tla ukwa jang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena nerilo a dule tšhelete ya mokgatlo motho edwa o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasayi Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Na o monyonyo o na le senyama se madi se perese o batla motjha ha ona khotso ka lapeng la hao sehwasho sa Garden of Eden ke tharollo ya tsena tso hape se kgutlisetsa lehlohonolo le ho kgutlisetsa melemo ho beng ba yona sehwasho sa Garden of Eden se fumaneha diterekeng tsohle tsa naha ena letsetsa dinomoro tse latelang 64 11 27 56 le nomoro ya 64 00 bakeng sa dintlha tse feletseng Garden of Eden sehwasho ale ke feta sehwasho sa ke tshelela nne nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi na be ntse ke nepatše o itsa chief tbn e tlile ho jwalo chief tbn taxi services ke makoloi a bolokehileng a bolokang bophelo ba hao ba fumaneha dinomorong tse latelang 4 nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi le Facebook ke Chief TBN Holdings. Le ho kgannela ka polokeho. metsotso e mashome a mabedi a metso e supileng pele ho hora ya borobedi mosotho motle a nke ko bulele hem re sa tswa buisana mona le advocate Fosise Happy le bitsong la banna ba Basotho ke be jalo ke re banna ba Basotho ba ntseng ba batlwa ke sepolesa ka qoso ya teko ya ho dihamuso se ke o balletse bona pedi nngwe robong tharo pedi nngwe tshelela nne o mabedi dumela ntate Koko Malfa e anda hante monna mo e mo le mo mo a le mo disitseng ho le mo le tsone le mo tsitseng ho tangwa ke molao go thusa o thibela go la molao le go thusa tsone jale go ntse ba utlwala ba tseba bona batho ba ba sepolesa se ba batlang ba go kae bona go bolela gore ha e ke Basotho ba na le tsela ba welang di ntse di tswele mo tsitseng ha o di ba tangwa ke molao go le ba tsitseng le go ndo hloka la le go sepolesa se ba se ba tore le bona la le tseba ona ba tsaba go ka se thuseng ka go ba sole ya ha soleha ke le ba tlo go isa ka pela mara le bo ke bela la go le mona ba di ba tshetsana mo ba ta tla mara ke le hela na ba alfa na ke ntate Malfane wa le polisa o ke mo tseba o tate re a le wa tate Malfane Beliye tate, le bile tate, ona tate Koko Malfane bana. Bo mabedi khotso.
mmuso ha o ebe le sepolesa hore na ba o kae mme ba ntse ba bua le babuelli ba bona na ebe ka molao wa matjhaba moo ba phaphathetseng teng mobuelli eo a bona a ka reng na tjena a sa ile a ka reng ka taba eo hore na ba tla latuwa jwang ho latela molao wa matjhaba ka ha ba phaphathetse fela ka thoso ya hore ha ba ka ba bua melaetsa e nepahetseng ya disamane kapa ya difounosa dula bo somphanyaolwa moyeng mme ntheng ya batsosa a ka reng tatezati ka taba eo e le mobuelli o shebaneng le baphaphathehi ba phaphathetse nasa ditabataba tsa leboa re a o leboha ntatemoholo Ezekiel Makgetjana Phakwe ke la ka utlwa ha o bua ka taba ena ya ho tshabela dinaheng tse ding jwale ba tshireleditswe ke dinaha tse ding tsa matjhaba re tla tseba jwang ntate Ezekiel hore bale ba se ba le tlasa tshireletso ya dinaha tsa kapa mohlomong mokgatlo wa matjhaba a kopaneng ho tla tsebahala jwang mo mabedi dumela nkgono dimakarontesi nkgono Mpesi le bana le sotho fela batho ba ka phaphatheha bona ba tseba hantle hore ha ba fumanwa ke sepolesa fela ebile ba fofumeletswa ka tjhankane ke e nngwe e etsang hore batho ba phaphathehe ke ha o sa hlokahale he lesotho ngwana gona tjena ntate tshike a moritshana swena leso ha o motho a ka emang boemong bona ka nnete ha ho le teng ho so le thata haholo ho ya kena ka toronkong ka mane ha se ukele ntate ha o kgatho ka monwana tse ka nnete batho bana ba baleiswa ke hore ha o thwe mapolesa ha ba fihla mane ba se ba lahlehelwa ka ntlwana tshwana ha hona motho a ratang ho dula ka mono ha ho dileng ke a leboha batho ka mane bjale hore ba jele fatshe hantle nkgono Mpesi la leboha nkgono Mpesi bana nkgono Mpesi o reng jwale mo Africa FM kgotso Teboha Mthesane moholo wa ka pakeng tsa Kusega Makhumana se moholo eya ntate ntate Teboha mothati wa pele wa seponesa ha ebe a batla Teboha Mthesane morena wa ka o teng fono ba mfounela ha ba o letsetsa ka Sesotho ntate Mthesane ba letsetsa ntate Teboha dikopa tshwarelo ba ntetsetsa eya ntate na ebe ntate wisisi ya pia ka re fa bona ba fihlile malapeng a ba bontate bao seponesa sa ntate Matsoso na se tsamaile ka methati ho batla bontate e se fela ntate se go kwa mona hore sentse ke batla ke tla ba le ya ntate re a leboha ntate Mthesane ya itewela mowa re a o leboha ntate mo mabedi dumela eya ntate ntate batho bao ba ntse ba le teng Lesotho moo maga bona moo o ba ntse ba le teng moo jale ba emetse go busetswa mapoleseng ka ditsamane ke yona ntho a e bolelang o re mapolesa ha a ka fihla ga bona moo gona jale a ka fihla a fumana ba ntse ba le teng ba emetse go buswa ka ditsamane le ba sentse ba utlwa wa ba ntse ba batla ke mapolesa o utlwa jalo apa gore o buile ka taba ena ya disamane ntate o tla ke a kgutle re mo kgutlise re tlo utlwa gona o re ba ntse ba le teng maga bona moo ke ana ke ke go ga ga a ka hlaya re utlwisise gore na o re molao o re ha mapolesa a o batla o ntse o le gago mo se bile o tseba go gantsa go batla o bile mono o emele samane fela o batla ka kgolo ya molao na o tseba eya ntate wa bona ga re ntse re ithuta ye o mona mo Afrika re ithuta eya ntate ya bobedi
ebile ngwa mo botsa yone ke le ka utlwa a themele kana go yone ka nnete mme ya ke ya kantse ya ka bane di fara go di tswa lo a hore ha ile mona ho se hitse ba tswa ka tsoso ya teko ya go dia mmuso a ke go se e andate ko le ha ka longwa ke ntanyana mo le fela wa tswa ise ka ba tabe ka ya ke bana ba mo sa ite ke ditse so se go fela na ba bana ba hae ba utlwisisa bodima ba tlolo eno ya molao e ba batsang ka yo e ya dad a kere motho ya batsang ka tlolo ya molao ya tekwa ya mmuso boima ba tlolo ya molao bo batla bo atamela go ya gore o bolaile motho kapa e tsela e ya dad jale ha motho a ka gore motho a batsang ka tlolo ya mofuta o no jala molao o tshwanela go tshwana le sokwana fela ga le ga di fela ga le mme ya le nda ke tsako ka le tikeno wa di bolela ka wa di ke wa nda ke tsako o ba tswa le tshireletso ya matšhaba go ka enda ke ya dad a tlo tsholo dad e ya dad a ile lo ga a le motse matsoso gore a batho ba motho le matsoso a matšhaba ba ba tsema tšhabi tsela ba ba tsa mahabo go wa bona ba bena e thata nda te sa se di a ile ka ga ba ntse ba le teng mahabo e ya dad ba ile ke tsama nda te fa go ena o ba matsoso a matšhaba ba ba le etse go le ba motlwane o batla gore go tlakiso gona batho bana ba go kae mme na a kgantse e tseba ba le go kae kgantse ba tla ditsamane ga e batle letho ntate phakwe nna ke taba ntate phakwe re kaeng ka golo e o sa e buile dad e re tshwanetse tabena ke bohloko ka bashana ba no ba ne ditaba ba ba le ba bona la bila holo mhlophe mo ka motsotso fela nke ke batle ntate se hape re ke go utlwa o re banna ba Basotho ntate se hape ba ntse ba le teng mahabona ba emetse ho bitswa ka disamane jwalo ka ha o bua ka disamane ba lokela hore ba bitswe ka disamane ha ba so fumane disamane o re ba ntse ba emetse disamane tse kapa o tseba ba le ho kae nako ena le yona e mpetetsa ka kama tla ke utlwa gona ka motsotso fela ntate se hape re tle re qete taba e ka motsotso fela ntate se hape re ke re qete ntate se hape na o ntso mametse putsalatso ai ho lokile ntate ka motsotso fela banna ba o re ba ntse ba le teng Lesotho mo ba lebelletse ho bitswa ka disamane ke sepolesa sa Lesotho kapa o tseba ba le ho kae ntate se hape o ntate o ha ona e thetsa ena